kachapa musician pa ahin, Lele ahi. Damsel a insung mite toh nei kimuto sah jal in namin kathum e Pa. Amen. Hichan gei nei hin puihung na. Tuni hi naloupina kangai uve, ijeh inem itile e Pa, nachate hin navahchoi la hi, keiho kathi nung teng, kaum lou nung teng jong navahchoi nasa hung pang dingin, hiche hi la record bol ding kati uvin. Ana kibol masa ho ngaithei ahi talou jeh in tuni in apha peh a, e Pa, sah kitna ding lungthim kaloinu namop jeh in namin kathum e. Tehnung voinung a hiche la sa thah kit dinga e Pa nahin bolna. Tunia hi naloupina achunga naphondoh a, e Pa, lhagao o napeh a, angai jousen, aja jousen, lungheina le kipana le halna thah beh kitilkhouna lentah anei theina dingin, a-o jong nang phattheiboh dingin kataovin kahi. Amen. Chule music bol ding pa, kachapau jong Pa, lungset tah in nalhagaovin nachate ding, e Pa, namin khohsah jal in nangin neimanchah peh dingin jong kataovin kahi. Amen. Kachapau Lele jong, e Pa, eiboipi mama jeng u, eikhohsah mama jeng uvin. Ahinla tuni chan geiya neichin hoipeh a, tu jingkah a jong damsel a neikimutosah jeh in namin kathum kahi. Amen. Tunin e Pa, ama hinkho a jong nalhagaovin amai salvah peh in lang, achena jong apoh sah diu. Asunga kalut di chu la. Nung jui um ham? Jui han ti ma. La ba. Hello, kan check nalai di chu ta hi, na bill a kitha bu ta. Pa, na sila chu gansa ta. Recording khat sunga na. Sealer hi atam behseh pa khun kit ta. Kai ho sel chu. Good. theng ka ngai e, wai i e, no? La note a thum channa ding, i chonna in thu sei hen. Ayang cha. Ai. Ayang cha don de he. Kipa me le le. Ayang cha don u te. Wow, ui. An ni zo ang don thei e. Ui. Ala color hi chapati na lha. Eh, chapati lha ngai ta lou chi. Ayang hi jing na. Ayang cha don u ta sa na sa diu ta cha fel lha ko mo nu. Pakai a pan o. Chong ka hung hai no man lang Pakai. Ka dei sa. Kan pan kit te. Chong sa cha koi ding kun le moral den na. Follow, follow. Khalo, khalo, hai tan bol ta. Pi na pi a thu ka ngai lou le phat kai poi na. Hia chun um ta le um hi ta le kipan jeng hi te ka ti hon a na. Ati a chu ka hung kipat hon hi chu. Chijeh a chu tuni a jong chu a sum jong chu ka nei hon na hi sa ham. Kan kidon su su. Ka u te ho koma na, te le nao te ho koma. Anu a kitha khum lou le, threat la um lou na. Amin threat nei pen he no, na lau ka ngai nom e, atiu le na. Achi a chu a threat chu kipe le, min anop ta a kisa kita chu la. As ho hi ti ho, o, ka kisi ta. Ka kisi na, ka kisi ta. Ngangam hi, hanu damlai a kipat in volume 1, 96 a na kikhum, 98 na na kikhum volume 2. Ai chu ho jouse jong hi, hiti hin ei bolpeh un. 2009 a ei volume 3 jong chu aman account ei sempeh uvin, amang talou dingin khohsahna neitah in ei bolpeh uvin, upload ahin bol jin, ama account a ahin so jin, ka group ma, insung group ma ahin so jin ahile, khat khat nin jong angainom uvin, akipapi uvin. Aman hiche ahin so a kona hi lele na, na phatna Pakai loupina dinga kaga seidoh nom chu. Hiti ana hin so ding ahi, miho in thasah uvin ahin ti thei u ahi na. Hin so louvin um cha hi ale chun khat le ni bep min asei ding ahi. Mi tamtah o chu kija lou mai thei ahi. Nang chunga jong kakipana alen in, napa le kei hi kakipa hon ahi. Na chet u chun 2009 a chun komtong khat ahi in na, in khat nana kisah nangni in chu ahi na. Ahivangin building ahipoi na. Ale, chilang chu kaga hol u le kahol na. Enge, enge, enge. Chu kaga hol u le kahol mo. Ala kahol mo phat uva, kana ngam te in hoila ham, hoila ham kan ti uva, kan hol phei peh u le, hilai ahi e, atin ahin seipeh uvin ahile kahung lhung uvin. Ahung kilutna ahile building nomtah khat nana nei hon in, hiche laiya chun kahi. O Pa, tunin Pakai, nangma hin nemboi ahi in, tengle Hepa, ngangam ahi in, lelet ahi in. Nachate keiho jong Pakai nangma in Hepa, kahin nau dammo lheh jongle, neikoi nalai uva, nalungsetna jal a tuni a kimuto thei a. O Pakai, amasa a navahchoina la, Saint in hang, Ngangam teni studio a khum thei a neikoi jeh un kakipah val in namin kathangvah ahi. Pakai nachate eikhoto nau le eingailut nau O Pa, 2500 nga eilah peh jeh un jong namin. Hiche studio jong hi nangin nasopung peh a. A music bol ho jong Pakai, miho in adeimo uva, aseiset diu hilouvin. O Pa mi tamtah dei le, athah thah le Ngangam jong athah thah knowledge napeh a. Music thah thah nageldoh sah dingin jong nakoma kahin taopeh kit e. Pakai lungset tah in studio ahin, chate ho ahiuvin, nemboi ahin, ngangam ahin, nangin phatthei boh in, tia nakoma katao ahi. Tengle Pakai, kachapa u Hepa, Lelet jong Hepa, nangman tuni geiya eikithopi jing thei diuva neikoi peh jeh uvin kakipah val in namin kathangvah e. Lelet jal hin Pakai thil tamtah kahedoh hon in apa le ken kabol theilou hon jouse eibolpeh hon in ahile ama jal in namin kathangvah ahi. Tua hi hung kikhen kit ding kahitauve Pakai, jan noi hung hiding ahitan. Kalamjotna diuva, O Pa nangma in neiumpi uvin, neilhakang hih uvin. Kadalhah ding u, Ngangam te insung jong, Lelet jong Pakai nangin phatthei boh in tia nakhut na hin lhana. Ha chungnung pen. Chibai, chibai, chibai.